Iya, halo teman-teman. Halo teman-teman. Nama saya Nama saya Ibrahima. Bima. Dipanggil Dipanggil Bima. Bima. Ganteng. Ganteng. Dadah. Dadah dulu. Nama saya Kaim. Umur Umur saya berapa? sekarang. Dadah. Dadah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kiss bye. Mama. Tidak lagi. Halo teman-teman. Kita mau review mobil pemadam kebakaran. Ini yang biasa, kalau ini pintunya bisa dibuka. Wah, isinya apa teman-teman? Isinya dakron. Tuh. Ini mesinnya bisa dibuka. Tuh. Ini buat standarnya. Tuh. Terus ini tangganya. Tuh, bisa naik teman-teman. Kita panjangkan dulu ya. Ada dereknya teman-teman. Kita mau derek mobil Jeep. Kita angkat di sininya. Naik. Tuh, bisa kuat teman-teman derek mobil Jeep. Ini bisa semprot air teman-teman. Mari kita coba. Ini pencet. Tutup pintunya. Jalan. Kebakaran. Nah, tarik mundur. Apa? Hai. Ada kebakaran, mari kita isi ulang. Iya, isi air. Jadi ini. Ada kebakaran teman-teman. Ayo, kita berangkat. Semprot. Belum. Airnya dipasin, jangan pencet. Yang deket, pencet. Habis. Udah mati. Ye, tepuk tangan. Tepuk tangan dulu. Tepuk tangan. Siapa kau? Iya. Pulang dulu teman-teman. Jadi kau kayak Oh iya, parkir dulu ya. Ini tuh parkir dulu. Mesinnya dibuka dulu. Mana kebakaran? Oh, sudah padam teman-teman apinya. Habis. Habis.